Langmani lama himpuru sing kubang kungno khani borok hai keba gijing salami kibiwo. Pia olokhe atumsa khani borok kumai thango. Apuro ka sing tongnani belanya tekto belanya ruwai mong mano. Bikawo ni ang noro no umohai kaiba kok thanyo sai khana ranai. O kaiba kong no nang khanake nang mohai tekto omhai jingjani yakagi manane. Phaiji hake tir khana laisine o kaiba kok thanyo. Nang o kaiba kok tamo. Kebo no ruwai mong rukhangke nang o kaiba samung no khlai di. Puilan o one number ka puitu hai ka bisas nang kaita no muitu khlai di. Bo nini bagi kaham no khlai ke hanai. Kaisa ko kebo no sak nangya no siniya bo no care khaya hangke. Gri phano bo khushi kaham ka tongi mano hangke. Khatamani bagi tongi mayangnai. Kaisa ko bokhorogo hai ka bong tongo tondi. Kaitor nini bagi kaham no khlai ke hanai nang wan subi. Khana nini bagi biskango bini saibana kaitor biskango nini bagi taibu khati tong khana. Tu number ka sak no biji tondi. Khani borok se khibi kalang thangka hangkato bukhaw to roi bong man hanyo. Hai phano sak no samgo kubang kungo biji tondi. Khari wi samung khlai di. Naidi direk ni bukhani roi mo komi wi thangane. 3 number ka kubang kungo bija pori di Bible pori di. Kung sari gita pori di. Bangkok sereng mung bijak pori di. Naidi direk nin bukhani roi mong komi wi thangnai. Hor number ka kaham borok bai jora kati di. Sajung sakai seta tong di. Jepur phano kaham borok bai jora kati na sereng di. Borong ni thane nang mohai sereng mung manai. Akok thanyo khanawi nang mohai. Dukhu kosto bukha kosto ama hai roi mong ni nang yakagi manai. 5 number ka buma buphani kongno wan sudi. Buma buphani sele osungsaro kebu kising kaham kerei. Abono bukhani roi mong no bukhawo tonyabui buma buphano share khlai di. Borok jepur phano nini bagi hamya khlaiya buma buphani kongno khanawi choli di. Jora kisani bisingo no nini bukhani roi mong hamui thangnai. Aw buji makhana o kaiba kok thainyo mani wi norok choli khangke norok ni laibo kumang kongno serengui manai ar kaham nangnai ar paithago chajak hangkeba subscribe khlai redi tei share khlai redi comment khlai redi hambai.